Twongere kubakiira basebo na banyabo. There is some sort harimu omwanya gwine kwija. Mwikirize niinyenda kwakiira Member wa Parliament nkashoma nawe kwonka obu nyowe nkakorera ki Ruhanga nkashoma n'abantu abu ba Member ba Parliament. Twine Member wa Parliament aha kwija kimwe omuri Bunyaruguru nibamweta Honarebo Cadet Benjamin. Mumaze amaani muteere engaro z'amaani mubeereke arahi. Muteere engaro za Member wa Parliament zihurire. Engaro z'amaani munonga. Sebo webale kwija na tiimu yawe oine omwanya Nicholas na tiimu egyo twabakira you are most welcome yes iwe ogu omushaija w'amaani Kabete Benjamin. Aba bo ni banywani baitu omu bizinesi na dayirekita wa Bunyaruguru FM kandi n'abu waija nabo mwebare kwija kabisa ebirungi. Aganze nagira ngu nkashoma nabo taramwantwara mukumi. Jona abu washomire nabo ka nimbamanya omwe ka Tukashomera kimwe mu All Saints Church na Kaseero nyeho. Hariho abu washomire nabo aruizura nimbamanya. Jona nte nanyenda kutabiiha abantu. Hati OB wawe ou nkumanya naroza toyihaho. Niwe oine owamaani aine omutima. Haza natasya kyangwa aine ba kasitoma. Hati nkeejo eshaaha mwenda bari aho omunda habehindura. Obundi turakozesa orutookye nazayo. Nomwe hariho abantu abokukora emirimo ya nashaba ekiro. Nomwe hariho abokushaba omu machachi bakuteera ebyoma. Hati oyo ariho nashaba nkorikuguza esanduukye ebyoma bikarana nogira ngu nahika aha kigambo kye. Shanga ndi omu kashomero arikweshengyereza Ruhanga nti Mukama nyambura ori omu nkomuro ori. Anyway, Niturusya Ruhanga. Oriyo noshaba emotoka. Nyine ebiganiro Ruhanga ariyo nashaba ngu nangwa nk'amashanyarazi yagira eki gakora omuri egi nju. Yes. Noma abagaiga tibakushaba bingi. Omugaiga naimuka omu kasheeshe. Omugaiga mbuwasana kuba nk'omumwazyo nk'ogu. Agire ngu mwiruka Ore ati. yagira ati, Yesu oraaregye yebare ompaire buri kimwe eki nkwenda. Ngu yerarire gye munywani. Kwonka hati omworo ariho naagira, Ruhanga ninshaba Nikyenda emizimu, hurira taata, bateere, abakumpiiga, abakunyanga. Abakundoga. Ebyo byona nikwo ebikuruho Birari Basket. Kandi ibyo okwerundaho wazahi. Haza nibakira kutubiha ngu kare ori omwana ashabire eki arikwenda reero oreeba abakiikuru obushatu bazahi kuyamba Yesu mukamwana wangye akanyamara. Kandi hariho amakanisa abakugira ngu Ruhanga otamurondera omu mwanya gumwe. Naaba ariho natambura. Ai Mukama wangye ninkuronda, Taata ninkusiima Nooba orimu nooyetooroora nawe yaagamba ekigambo Jonnie ati ebyangambiire byona omu 2024 by'ebishuba ohindure omutima omu 2025 omwihemu omutima omubi Hariho yaaba ariho nanshabira ngu Ruhanga nyemu omutima ogw'eibara ntemu ogw'enyama. Ebyoma byaraara namuhurira nti ogwiha enyama be niwe iwe yaguhabira kwenda kwenda reka twete omweshongozi Omutima gw'okukunda enyama abarekire okana kuteekamu omutima gw'okukunda enyama. Tiwakunda nyama. Iwe buuza abo bantu boona baingi abari aha baingi bari ahabw'enyama. Nokira kukunda ebigambo ebikubanzaho eeh. Ebintu byona binuzire bikutandikanisa na eeh. Enyama, esente. Basebo na banyabo, Korera emirimo ya reka Sitaane. tubetere omweshongozi okisingyeyo okuteera gospel. Yes. Nibamweta Pastor Parliament Parliament. Parliament Oruseije. Haleluya! Haleluya! Pastor Parliament omwana wa town council omwana wanyu nabakiira. Abarikubagira Pastor Parliament emikono ahaiguru. DJ tusimbure. Yamushanga owaabo omu kibuga ariyo naarira. Akamubuuza ebibuuzo nka bisatu, Kuyamba ki? Okukora nta? Kandi noyenda ki? Kyekuna akagarukamu ati, Niinyenda ngu nshome, ngire nyenkyakare nungi, ntaribonabona. Omugiga akaigura orwigi rw'emotoka ati, Taamu! Yagyenda yashoma obwa hati ni looya. Ruhanga owayambire Kyankoni takwebirwe, ariyo naija ngu akore aha byawe. Amaziga g'oruzizi obwire obu agasangure, naiwe oshemererwe kandi osimbure. Niwe ngabo zitwarira Mukama. Huumure Ruhanga twine eby'okurira n'okushabiiriza abantu bangye. Huumure Ruhanga twine eby'okurira n'okushabiiriza abantu bangye. Kasita minota nyozotsya emyaka ehweireho. Obwo nkiri muto niiyo ninkura, maama akantuma ati, Mwana wangye, irooko gyenda owa muriraanwa akuhe omwonyo. Nkagyenda ninyiruka ngu ndahuke nti, Maama yantuma ngu mpe aha mwonyo gwawe. Omukazi akangarukamu ati, Ogyende omugambire ngu esente zibanyi tizikukorera muzaabaro. Ngaruka nindira obwo nintaka. Maama yambuuza ati, Omwonyo guri nka nyowe ogu naakutuma ekyabiireho? Omuri ekyo kiro tukarya ebijuma ezirimu enaku, Ruhanga akataahamu obwo ati, Naaza kugura omwonyo, ningurira omu kadeeya ngure Ruhanga twine eby'okurira n'okushabiiriza bantu bangye, mungure Ruhanga twine. Eby'okurira n'okushemeza bantu bangye. Imwe ngabo zitari Mukama. Bari barikukunda Ruhanga. Basize komando. Amina nakureba. Thank you very much. Thank you. Iwe komando, komando wanje. Iwe komando, komando wanje. Izo nyambe. Iwe komando, komando wanje. Iwe komando. Komando wanje isonyambe Honorable Nakuraba Thank you. Oyu murwani utasingurwa utura nosingura abakwesiga bona kanabahirwa ari ku rusozi Sayuni orutatengesibwa embeera nimbi sayidi za kunu nitusiba nturura turara nturura twaba nitukweta iwe sabarwani oizoturwanire nanitwe tusingure iwe komando akwagira komando y'omukono ahaiguru Yeah! Noomanya ngu Yesu ni komando w'omukono ahaiguru Yesu ni komando w'omukono ahaiguru Yes! Iwe komando omukono ahaiguru Yesu ni komando waawe Tinabareba tushongore hamwe. Abantu nibasheka n'abandi nibabuuza Ruhanga wabarayi ouma tugambira kanoshete ebizibu nabo bibarikobi abo nibaza kuba. Kasiringi nakureeba. Imuza emikono ahaiguru omugabe esinisa. Ogu n'omugiga Kasiringi yataramu. Thank you. Reba amazina aha. Thank you. Akarwanirira Daudi akaana kato, Goliasi ekikaaka akaija naahaya ati, Iwe kaana we, ninkubagabaga ebyawe byawa eri izooba. Daudi tasiibayo naatutanzaanisa eri izooba. Nikubagabaga ekiramiire Daudi, okaba ori hamwe nawe. Kalengero. God bless you. Bless me too. Engabo za Parliament. Nani nkushaba ngu ezo turazi Ziremwe esente. Nimpababira sitaani okutuura n'omuntu muri omu mihondano nahabwo guma wenka buri omwe atureekye. Do you love Bonde music? Buri omwe omu nsi egi aine ahakugobera. Ladies and gentlemen, let's put our hands together for this best gospel artist. Obonde! And this is More. Yes! Musiibire kurungi. Mwebare kutukunda, mwebare kukunda Radio Ruhinda, mwebare kukunda abatebezi Van Allen na Jeno Kahinda otagira ki obugaro bw'amaani. Hati niinyenda kweshongorera abakazi. Eh? Nyowe omu nsi ninkunda ebintu bishatu. Ninkunda Ruhanga, nkunda esente na n'abakazi. Omushaija orikubanga ayereeza omukono, orikubanga nibamweta ki? Orikubanga nibamweta ki? Eki? Selector, omukazi nakira ebintu byona. Bamizire. Abakazi! Obundi ndiiza nyine emboozi, baasebo mwena abari aha. Ndiiza nyine emboozi, baasebo mwena abari aha. Abakazi mutakifaho, egi n'ey'abashaija. Ruhanga akahanga egi nsi n'ebintu byamwo yaabitamu. Ruhanga akahanga enyanja n'ebintu byayo yaabitayo. Akatungira obwengye bw'okukora ebindi. Twakora za motoka enungi munonga. Twakora n'enyonyi enungi munonga. Abamwe baine za hama enungi munonga. Kuzire n'esente mwagura amafaamu g'ente. Mwariisa za siina za gaaso n'ezindi nyingi. Kuzire n'esente mwagura ebizimbe bya gorofa. Ebintu ni bingi ebi mwine okwo omu maka gaanyu. Obwire bukahika waabona omukazi mugwe. Obwire bukahika waabona omukazi sebo. Mbwenu nimbuuza ekibuuzo ba sebo mwena abari aha, omu bintu byona ebi nagamba ekikukira ebindi nikiha? Nagamba ngu esente na za motoka ziri eza hamwe. Nagamba ngu esente hamwe n'omukazi waawe ou otungire ekikukira ebindi nikiha sebo? Omukazi nabikira byona, omukazi nabikira byona mama, omukazi nabikira byona. Oraabe noohakana ori mukye tukureebe sebo, obu waagura ekibanja kyawe otaratutereeza kaga, obu waagura egyo motoka otaratutereeza kaga. Wakora ekizimbe otaratutereeza kaga obu wabaire noshwera mbwenu amutereeza toki embuzi zikabagwa itwe bazibaga tukagaruka bakabaga ezo nkoko abamwe obutimba bukabujwara abamwe Omu ihangwe omushana nigutukura ngu ninza kuguma naiwe mpaka obu orufu rukututaanisa. Naakuha n'ebyangye byona otairemu na n'amagara gangye. Omukazi okaba owa byona rugaba. Omukazi naabikira byona. Omukazi naabikira byona maama. Omukazi naabikira byona. Ruhanga akahanga ensi n'ebintu byayo yaabitamu Omuhanda akahanga enyanja n'ebintu byayo yaabitayo. Murekire eki ndikukundira abakazi timwine bwoba kandi muri abebembezi barungi munonga. Nikyenda hagire nk'owateera ekinyampo kirungi oromanza kwiruka. Okumanya ngu muri ab'amaani. Ou naagumya naagamba mugire ngu n'omukazi Vice President wa Uganda, Prime Minister, Speaker wa Paramenti, mweteere omu ngaro z'amaani. Hariho owaabuuza ngu naanye ndi omukazi? Waaba nookunda abakazi niiwe nooba ori we. Naanye ndikubashaba eki. Nimumanya ngu nkizire kuteera ebyeshongoro ebya politics. Mbeshongorera ekyo ekya Geno ekyo ekya Geno. Adam ija aha. Twa twa twa. Mwebare munonga. Nyenda kubasigira ekigambo kimwe kirikumanyisa okukundana. Mwekunde, mukunde abazaire banyu, mugire okukwatanisa. Mazima. Kandi nanye munkunde. Eh. Turi hamwe. Mbwenu rukundo nekira byona. Namazima. Turamwe selector. Rukundo nekira byona mugihereze omwanya omu magara ganyu. Aho abantu abari aha hariho abantu bakuru ekyoma kyatuteera mbwenu Nikwo waaguriire. Miira omwonyo. Sebo Ronald otiihamu enda z'abakazi. Teera ekyoma kya mpora. Iwe n'owakunyanga wangye, iwe n'owakunyanga, weena ndi mukuru waawe, iwe n'owakunyanga, nabwo ori muka taata, iwe n'owakunyanga. Nabwe niiwe wanzaire, iwe n'obu wakunyanga, ori shwenkuru yangye, iwe n'obu wakunyanga, hoona nabwo ori maarumi, iwe n'obu wakunyanga, hoona twine obuzaare, iwe n'obu wakunyanga, oryaguma oyetwe omwana w'omwangye, iwe n'obu wakunyanga, ori omukazi wangye. Iwe n'obu wakunyanga ori omushaija wangye Amiina. Omuzaire waawe rukaba wabucumiine ogu waawe yatwirwe ogume omushabire bambi nanye owangye akatwarwa kwonka nimushabira taata obusingye. Taata tukaba tuganiira ati ensi egi ni nyingi ati ku muriba mwakuzire muryahika mubireebe Mazima taata nitubireeba byona ebi watugambiire Okatutebeza ngu rwango eine akarondo neranda nk'etiija Orikwanga sho yaawe yafiire kuruteera omwanya Abu wakurize abamwe bakahinduka taata batubeera n'enjoka Abamwe okabakuza taata abandi wabashwererera Bakurira n'omwawe nangwa bariisiza omwawe Bakakura nibahiigwa waabagambira ku bakuzire baayeba Baatandika kutuhiiga Okatugambira taata Okaba obitutebeza taata Oti muryakura mubireebe Kasita naimwe mwine abaana Baryakora babireebe Egyo nyanja ey'okugamba Baryakura bagireebe Amahembe ag'okugamba Baryakura Bagahonde. Okugongo kw'okugamba Baryakura bakureebe Obwangu n'akaronda Erinde kutsigira abaana Ubegyese rukundo Nyentsya bagume babasiime Abazaire. Webale bonde! Nikyekyo mutabani w'abatiizi. Yes. Rukaba wabucumiine ogu wawe yatwirwe ogume omushabire bambi nanye owangye akatwarwa kwonka nimushabira taata obusingye. Turi hamwe. Webale bonde bonde tumuterere engaro z'amaani. Haine ekyeshongoro eki nkwenda ngu oraare yagaruka aha yeshongore. Ekyeshongoro kya Posiano sebo kitandetera ebizibu kwonka ninza kukweta okyeshongore. Thank you very much. Thank tumuterere engaro z'amaani abakwenda ngu agaruke. Omwe, babiri, bashatu, bana, mwingi mwayenda ngu agaruke. Imwe bagume bagire bamuteere engaro yange. Niiwe kiryaba wagira ei wayemera bagire ngu bakuteerere engaro. Mbwenu oryajwara baasi. Okay, basebo na banyabo niinyenda kubaasa kuba nimbagambira Megaton ari aha, Rasta Charles ari aha, Sister Charity ari aha, akatabo naija kukakinga la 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 nawe ari aha. Wangi abo beshongozi boona ku turabahendere. Abakazi mutanyitira aha, David Rutaro naaza kwija. Eeh manager weye namureeba aha yampa ekihaaga yamparagata. Eh, nkashoma nawe nawe ogwo mpa manager wa Rutaro Kaganza. Ija. Ija tugambire abantu ebiri aha. Twine aha Boxer Bajaj mpya. Otakakikiriize wayenda oije eri aha. Bakagitiireho kwonka Boxer eri aha eine mukama waayo oguzire tiketi ya shiringi 20,000 erizooba nayenda kugitwara. So ku oraabe oguze akatiketi kaawe gura amajuta waaba noogura amajuta erizooba nooza kutaaha n'ekikopo Waaba noomanya ngu oguzire eshaaha yoona waarara waataaha n'omutsya munonga tukutuku inci 55 nayo eri aha. TV. Ayibamba ayibamba Yes. ayibamba. Eh. Ekiri kutwara Now, Abasaiza omu mwaka ogw'enkumi ibiri na twakira sunna n'obwa kutandika omwaka akeraganisa kukora embabazi Ruhanga kusaasira. Ab'okunshaare. Kaganza twaza mu motoka twashanga omushaho tagira ata tagiba tuteera amasimu ndi omu motoka siteringi bagiire terimu Busiri akaba ashutami mu butu. Haza noshanga n'ebisigazi bitashure byangire kuteera engaro. Ebimari mwana ay. Hello, kale. Oh, no ngasana we shall call you back. Kaganzi. Mushawe gakumpendesa omuzindaro. Ente yanje Kaganzi. Mwana ogu kana kanasimairi abaseba na banyabo nyongera kubakira mwebale kwija. We are celebrating 15 years of David Rutaro na n'emyaka ei Voice of Ruhinda yamara. Nitwenda kwakira Engineer Posiano Byagaba the money biz. Engaro! Mukama sente! Yes. By the way, Kaganzi, Ate omwana orani nkyerwa kwiza stage. Yakyakushashura. Ezanyu zagenda kuhayo. Engineer Posiano mukore. Shijogu awatireho abantu bingi. Ifuza akanyabuhanga yo nayembesha kiku. Iyo nayamba abantu batakweyamba. Bagumeza bakuhereza. Nayo Kayine. kandi tariho icyo kubanza. Rahanga kwira amabanja. Ati nkubuze. No mbili wazoka bakibanja bakaliko. Wezibe kuwawe. Ribanja no wawe. Kandi cyo nandi ngaruka. Ashaho baryo mu muterere. Hino yamushaho. Omushaho akaza kutambira amashaza basha. Abatabutse mu mama. Bakamutera mama bashatuyeho. Mumwene mazima tugambe abakubi. Ngo bakambere. Bakaba bakugu mu kutamba. Yes. Yagira ngo ha mu buryo. Yahita bo abo bo wabija mukirima mwena. Kuko bata bakize kazarwaho yakuba cyane cy'imodoka. Ninjira uhurire. Yahita babarwirebeye batwere kusha. Tegereza. N'imodoka bona kaya nakaho. Atubiza. Omwene motoka yanjye yasika. Yes. Namisha kugira ngo gisindike erugaho yo yaka. Maze ngo bari kubi. Kakizi. Mweshongozi. Mweshongozi. Rukoba ko Rukoba tonight. Abeshongozi abasigarayo niyo nibahereza ebyeshongoro kimwe. Nze kuleta bambarra ekimanya ngu ekicweka ekyaha ekimanya ngu ekicweka ekyaha niko kyagarukira kityo. Yes. Ladies leave your DJ. DJ.